O le taimi masani lenei, ia, o le tatou faatalanoaga ma le sui o le kamupani, ia, a le Business System ua faatasi mai foi, faailoa ia nisi foi o faapitoa aemaise o le tautua faifaipea a le kamupani mo le mamalu o si o tatou atunuu. Fiafia foi la e faailoa atu ia, i lenei foi taeao lea ua mafaatasi ai foi ma le fetalaiga ia Moliumu Lalovi o le sui masani lava o le tatou kamupani i lea foi ua faatasi mai i lenei foi taeao. Ia, ae faatalofa ma ofo alofa atu a Moliumu i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Ia, faafetai le susu mai i lenei taeao fou. O le mea uma. Lelei mea uma sao ai le tala a le isi toeaina Seu. Se kueli paleni faakafa kusa le taeao. Ia, o le faatalofa masani e muamua i le tatou paaga, ia, ma tatou o o aiga uma le tatou kamupani. Ia, lua o se faatalofa i lenei vaega o le taeao, ia, o paaga ma uo, ia, a le tatou alaleo 685 Radio, ia, i Samoa nei ma so o se vaega o le kelope o lo o outou maimoa ma maimoa faafofoga mai, ia, i le tatou polokalame masani. Ia, faatalofa atu ai lea i lau tofa Seu Matafa, ia, mo le tautai o le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Ia, a o le loaloa ma le lavaloa o le tatou atunuu, ia, e faapitoa lava le faatalofa i alo ma fanau. Sao, sao, lelei. Ia, aua matou, matou, ia, ia, matou. Ia, aua o le, aua o le lea toe tasi le aso, ia, ona faamanatuina loa laia, o le aoga ma le taua o alo ma fanau, ia, i totonu o si o tatou atunuu, ia, ae maise a, ia, o totonu o tatou aiga, ia, ma le tatou olaga foi i lenei vaega, vaega o le taeao ma le vaitau o tausaga. Ia, mo le tali faatalofa a lau kamupani i le alausu, ia, ma le taufanu foi, ia, i tiute masani o lenei vaiaso, ia, aemaise a o le Aso Faraile. Aso Faraile lea ua tatou i ai, sao lelei lava. Faafetai mo le faafeiloai matagofie i lenei foi taeao. Muliumu e ua e faatalofa ma ave ia le faatalofa faapitoa a le tatou kamupani mo alo ma fanau uma lava. Ae faatalofa atu i le tatou paaga lea o Rupert Savea. O lea e mafuta mai o i le falemai foi lea le LPJ, Fagaalu i Amerika Samoa, i le potu o tamaiti. Ia, lona uiga, o la e la e mafuta mai i ina. Ia, Faafetai, o le faafetai le tautua sili. mafuta mai. Sao lelei lava. Ia, faapea foi la, ia Toetu, ia, ma Toalima, o lo o mafuta mai i Sini, Ausetalia. Ia, pei ona ave foi i ai lau faatalofa, o lea ua oo i ai le faatalofa a le tatou kamupani, e le gata i Samoa nei, a ua o ma paaga i atunuu e mamao, ia aemaise foi o nai alo ma fanau, o lea e mafuta mai i le potu o tamaiti i le LPJ, i le falemai foi lea i Fagaalu i Amerika Samoa. Faafetai. Ia, ua oo atu le faatalofa, ia, a le tatou kamupani, le PSL e pei ona i ai i lenei foi taeao fou. Ia, ou te iloa, ia, tao ia po o a foi ni faalumaga matagofie o e sau ma oe i lenei taeao, auaunaga masani a le tatou kamupani ma ni ana faapitoa o faaauau. Ia, faafetai a Seu, ou te talitonu o le toe vaiaso nei o le tatou faapitoa mo le Aso Sa Tamaiti. Ia, susu atu, tala atu, au manatua o le tatou kamupani ma le tatou auaunaga, ia, e faapitoa i meaaoga o faatotogaina o maota ma laoa o potu, ofisa, ia, ae 50% o le tautua a lau kamupani o le faamalieina, ia, o manaoga o le fanau, mai lava i aoaoga, seia paia ia special times o vaega faapena, i mea taalo, o toys, mea uma na, ia, o lo o faapea ona i ai le tautua a lau kamupani, ina ne i e susu atu tala atu ao faapea o tatou itu taulavalava. Ia, leai, ua maoti lava le isi vaega lena, ia, o le tatou kamupani, susu atu tala atu ao, e i ai le upgrade, faatilotilo agai i le, a le ua e le tilotilo agai i le laei o lou alo, ia tilotilo agai i le vaega lea o le upgrade ina o lana telefoni, upgrade ina o lana laptop, o lana computer, o investment ia, o tupe alu aoga nei, ia, mo le atinaeina, ia, ma le faaosofia o le fanau, ia, e toaga e fai meaaoga. Ia, aua o le le mamaselaina ia laei e pei o le mafuli ana o Aso Sa Tamaiti, ia, ma le mea taumafa. Ia, manatua, e tasi le aso. Ia, ae o le omai a lau kamupani i lenei vaega o le taeao, tuu atu le tatou faalauiloa, e aoga i aso taitasi. Sao lelei ia. Seu, o le faamanatu masani lava, lea foi, lea la toe aumai ni ta tuua atu o le vaiaso ua tuanai, manatua o mea taalo, e le o se mea faitino le aoga. Ia, e faatau le mea taalo, e i ai le mea taalo e build ai le confidence o lou alo, e i ai le mea taalo e alu i ai lona taimi o lona mafaufau, e build ai lona focus. E i ai le mea taalo e maaleale, ia, e build ai i lona confident, faapea le mea i leaga. E leaga loa maumau le tupe, o le mea taalo, o le mea lea, o le mea lea a au, ia, a o le tupe, o le tupe a mum ma dad. Sao lelei, Aiga taua na e tatau ona tatou tilotilo ifo i. Ia, aua a le faamalieina le loto o lou alo, ia, o le a le faamalieina foi lou oe loto, ia, i se faatonuga po o le a se mea vaega e te avatu i lou alo. Malo, malo mo le tofa mamao, ia, ma le silasila foi i le faatauaina o alo ma fanau o le tatou atunuu ma e le o papau pe puupuu le vaai a le tatou kamupani i le tulaga la e pei ona taua, o lou tamaiti ai o lou tamaiti, koe maua foi lou tamaiti i le la tausaga, ia, e maua foi le ofu, maua le foi le le seevae, mea faapena, ae pei o vaega ia e aumai e le tatou kamupani o oloa, ia, e le faapea e uma loa le Aso Sa lea e lumanai nei, uma loa i ina. Uma le aoga. O oloa e aoga pea, aoga pea, ae le taimi lava e tasi, e aoaoina ai ma poto ai le poto ai lou malo, malo mo ia tapenaga. Ia, o le tatou faalauiloa o lo o faapea ona faaaluina mo le Aso Sa o tamaiti. Ia. 30% toesea mai uila vilivae ma skateboard. Ia, faamasani le tamaitiiti skateboard. I ne i te i ua leai se uila pe le fiafia e lavea i le uila, ia ae tuu atu le skateboard. E leai o le taleni foi o tatou matamata i atunuu mamao. Leai e uu e fai le pei o le tamaitiiti pe a lelei lana tietie skateboard. Se taimi i luma ia ona tilotilo foi lea o le tatou atunuu. Sao lelei ia. Ia, o le 30% toesea mai o latou tau masani. Mai lava i uila vilivae a le fanau iti, 2 tausaga tasi, agai i luga i le ale matua, 27, 30, maua foi uila mo tagata matua. Seu pei o le isi taulealea lea o le matou motu i Salafai. E faamaonia foi le uso ia Rich, e leai se aiga i Salafai e leai se uila vilivae. A o le tele o na foi, o le isi foi po o le 40% po o le 50% o uila na, faatauina e le tatou PSL. Uila agagata o le ituaiga o le hafi, sau sao mai lava i Amerika, le po o le a mea e soisoi ai le uso ia Rich. Ia, ae ou te matou ia talitonuga i ai, o matou te aumaia uila mo tagata matutua, ia e fai lava sina taugata, ae ona o ona o mafuaaga, o le agagata, manatua e tau loa made in USA, ia o le best brand. Ia saili ane le ituaiga lena o le hafi, ae o le tatou motu lava ia i Salafai, se fele, se fele le penisini, ia o le emergency, alu atu ai i luga alu, pei e tusa lea le uila lea faatau i le PSL ma le taavale. E sao lelei. O le alu, ia o vaega uma na. Vave. E ngai ka ua kau le anga o i Savaii. E ke o ka vaai isi ko Savaii se le vili mai. A la e mai ma le mea lea o le ako mea maka. O mea o popo foi e ko i kua. Lo ko uila nga le fa ko ka ko kampangi malo a ni sisi le malosi. O le mea foi lena o lou talitonu, le fit ai le tausa ia Rick. Ia, sa le le. E ko anga vili uila. Ai malo, malo mo ia faapitoa masani, faapitoa o lo o faagasolo le tatou company i le taimi nei. Ia, e pei lava ona talanoa atu ia le susuga ia Moliumu, e le gata o faapitoa mo le fanau, ia o faapitoa mo le fanau talavou po o le tupulaga talavou, i le ua oo lava i le aumatutua, aulelei ai ia le faasafua a le tatou kamupani. Ia, sao lelei Seu. Ia, palasi mai le isi vaega taua o le tatou faapitoa, o lea e tapena atu le tatou fanau e tuua i le Sao. 2 i le 3 vaiaso. Ia, totonu o le tatou faalauiloa lea, o lo o i ai a tatou trampolines, faapauina o latou tau mai le tai $500 e toesea. Ia, 2300 sa faaluina ai le isi a tatou trampoline 10 futu lona tele. 10 futu, 10 futu le diameter. Ia, a e tilotilo i le 10 futu mo le, aua o le 10 futu lava ia e laitiiti i le tatou faalogo. Ia, ae a faaliliu i le sentimita, e 298 se, ia, sentimita le tele o le tatou trampoline lea. 2300 sa faaluina ai, lea ua pau le Aso Sa tamaiti i le na o le $500. Tusa e $800 toese na i ai. Ia, o le isi a tatou trampoline lapoa atu sa faaluina i le 2500, toesea lona pau faapitoa mo le fanau, ia 1800 lea ua faaluina ai. Ia, palasi mai le vaega lea i slides ma swing, e tau le avea lau fanau i tua. Manatua o lea ua i ai le, o lea e pesi le faamai, o lea e i ai le pefu vaega uma na. Ae a i ai le indoor play set lea a lau fanau i totonu o lou maota ma lou laoa, ia tuu i ai, a la e te vaai atu i ai ma e make sure o la e sefe lou alo. Ia, $750 ia le tatou indoor play set lea. E i ai le swing, e i ai le slide, ia e i ai ma le ball of pools, pool of balls. E taalo ai lava na ia ia. Ia, ma o e mafai e le tatou play set na ona aveina ia le tamaitiiti mai le 1 tausaga agai le 6. Ia, o le matua lena e au agai i ai le malosi ma le lelei o le tatou oloa lea. Ne i te i ua faapea le lomiti e, leai e faapitoa lava mo le fanau. Mo le fanau. Lie lava. Ia, seu o le isi, o isi vaega o le tatou faapitoa, ia, ua i ai a tatou furniture sua talaatu au. O luga foi o le tatou Facebook page e te mauaina ai ia tatou pau faapitoa mo le vaega o tatou oloa ia meafale. E i ai a tatou kapoti, o tatou display cabinet, ia, o a tatou metal security cabinet, o lo o i totonu uma o le tatou faapitoa lea mo alo ma fanau. I ai foi la ma le tatou oloa la ua, lea ua 2 vaiaso talu ona faatau faaaluina le tatou special, o le smart glasses, o le tatou, o le matatioata atamai. Ia, o le matatioata lena e mo le fanau e connect i lau telefoni. Ia, Bluetooth, mafai ona faalogologo ai le pese. Ia, aua o le mea muamua lena e mafaufau ai le tina, a mai nei le maka la na o musika, musika. Ae galo ia ia. E i ai le taimi e alu le tamaitiiti e savalivali i le la la e sefe ona fofoga. A o luga o lana telefoni, la e ola mai ai le chart lea po o le a le meaaoga la e tau ia, a la e talanoa le mata tioata agai le taliga o le tamaitiiti. E i ai speakers ma vaega faapena. Ia, okay. Ua aumai e le PSL ia le oloa lea. Without any distractions, o na le mai le lautele, savali savali faalogologo. Ia, o tatou Samoa, mafi le tama lea. So le maka lau kama la le. Fia kama ia. Ae le iloa, ta te le o ago atu ai. No, la e fai le talanoaga a lau matatioata, ia ma au i au meaaoga, ma vaega faapena. Vaai le mo, ia. Le a le igoa o le maka? Smart glass. Smart glass. Po o le matatioata atamai. Ia, sao lelei ia. Sa ua le maka kiwa ka taofi mai ka eke lo ka alu. Hey, maro! Ah, wala au i lea. Ai makuai ku'u ia alu a ko loko mafaufau i laka meaaoga le fai. Le fai, ia, o le a foi le vaega faapena. Se fai mai oe ma le mea lea o le fono mai o lou keia e faapea mai sau $5. Ia, $150 faaluina ai le tatou matatioata na, mai le $190 sa faaluina ai. Ia, vaega taua mo le fanau, 30% toesea mai ia tau o tatou atuaoga. So o se atuaoga i totonu o tatou kamupani, so o se ituaiga, so o se brand, Nike, Jordan, Adidas, Vans Off the Wall, ia, Marvel school bags, o atuaoga ia e fiafia i ai le fanau iti, ia, manatua, o tele o isi a tatou atuaoga, e alu atu ma le lunch box pack. Ia, ua tu ia, ua lua vaega i totonu o le atuaoga e tasi. Ia, talafeagai lelei ma aoga mo le toe foi o tamaiti. Ia, po o le faatau atu foi i le taimi lenei, aua le tausaga fou. E faapea ua mamao le tausaga fou lea ua e uma loa tamaiti. Manatua, manatua e suisuiai tau o oloa i le tele o taimi. Ina i te i ua e faatali i le Kerisimasi ma le 2025, ia e oo atu i le 2025, ua 2025 foi le alu age o tau o oloa. Ia e faatau i le taimi nei, ia tapena faafafine toaga le lau tapenaga mo alo ma fanau o le lumanai o Samoa. Sao lelei. A Lalovi lea toe fesili mai ia le uso lea ia Rupert Savea, lea e mafuta mai o i LPJ, a fai mai e maua ni suigi mo mom ma dad. Ia, o le a la se kali i ai? Le iloa la po o le 2025. E mafai ona fau, e mafai ona fau. E mafai se le isi mea e le mafai e le tatou kamupani. Manatua o le isi auaunaga na seu, lea ua ta oo atu i le auaunaga lautele. Okay, yeah. O a kesi o le alu manaoga e te susu atu e maua i totonu o tatou faleoloa ae te manao i se mea lapoa, po o se mea a maualuga, po o le a se oloa maualuga, e mafai ona o matou fausiaina ia talafeagai ma tutusa lelei mo lou manaoga. Ia la ua tali le fesili a le tauso lea, e mafai ona fai e mafai ona fai. Ia aua o na i o i Pampang. Ah, ioe. A faapea e i ai se manaoga i le tatou Facebook page manatua, e i ai le tatou online shopping. Okay. PSL Samoa .com, ia, aua fefaatauaiga i luga o le tatou internet, ia, e mafai ona faatauina mai i nā pikiina i nei. Ia, e mafai foi ona e faatauina mai i Tutuila, ia ma le faamoemoe e kiliva atu, ia, matou te sailia tau o tatou freight ma vaega na, ia ona tuu atu la ia o lau quote e faafaigofie ai ona ona e mauaina ia lau oloa. Aua e i ai le talitonuga Seu, e tau e i ai le taimi e release mai ai a tatou ia le i7, i9, a, faata, o laptops ma vaega, ae le i release ane i o i tatou uso ia i o i Pagopago. Ia, o oloa na, ia, e mafai ona fefaatauai faapena, e freight atu e lau company, ia, po te alu atu foi e momoli. Alu atu e momoli faalelei atu, ae mafai ona fai. Mafai ona faatinoina nei vaega. Lelei, faafetai, faafetai, lea ua manino foi vaega ia, aemaise foi o le fesili mai a le uso e pei ona i ai, ia, ma o mafuta mai pea lava i le tatou polokalame. I nisi ia vaega o toe o tatou faalauiloa mo lenei taeao. Ia, faafetai Seu, ou te talitonu o le isi a tatou faapitoa mo le fanau, o le 50% toesea mai e tau o tatou toys. Mea taalo lautele, ia mo le fanau, 50% toesea mai o latou tau masani a faapea sa 50 tālā le tau o le vaa o le taavale vaega na, ia ua faapauina i le 25 tālā. Manatua o tatou toys, ia lea ua taua le vaa, e te alu atu, o taimi la na o le vaa, ia o le taimi nei, e te susu atu i lau PSL, ua i ai le vaa na o le vaa, e i ai ma le vaa e mafai ona, e la i ai totonu ia building blocks vaega faapena. Ia o le vaa e mo for fun times ia ma le vaa ia mo academical activities. Vaega uma na ia sua tala atu ao mea mea taalo ma oloa mo pepe fou, mai ane taeao pepe mea mea, ia maua uma i totonu o tatou faleoloa. O sleeping mats laiti, ia o play toys, play mat, o tatou ride on slides vaega faapena, ia maua uma i totonu o tatou faapitoa lea, aua le Aso Sa o tamaiti. Ia, Seu, a o le tapena mai ai a lau kamupani i le Aso Sa o tamaiti, o le fesili, o le a le mea mo matua pe a maea le Aso Sa o tamaiti? Ia, na ua i ai i luga le tatou Post White Sunday Special i le toe foi mai ai i le aso Gafua i le aso malolo, ia ae amataina i le aso 15 le isi pau, ia mo le tele ma le anoanoai o tatou oloa mai lava i umukuta, toaster, microwave, la ua faaluina i le 380 mai le 450. Ia o tatou fale ie, o vaega taitasi uma na, air conditioner, ia alu atu i tatou laulau faamoe, o fata, o office furniture, vaega uma na, ia, lea la tatou toe taliu mai i le vaiaso fou. A o lenei lava aso ma le aso a taeao, tapunia le tatou faleloa i le tasi, ia i Taufusi. A loto pa i le 12, ia ma Salafai i le afa o le 12, ia aua ia fefaatauaiga, ia a o i ai lava le taimi mo fanau. A, sua tala atu au, ia, o le tatou faapitoa lena, manatua le tatou Facebook page, ia, mo se update i se so o se taimi o lenei aso. Malo, faafetai. Ia, Seu, E, lelei. Matu palapala lena mo alo ma fanau. Malo mo lenei ia faalauiloa matagofie o lo o faapea ona tapenaina ia e le tatou company ia, mo lo tatou atunuu. Ua le gata i le fanau, ia, ae o le tele o manaoga, ia, o le tatou atunuu. Lea ua toe faafetai mai se tauso lea, tusa ai ma le tali matagofie i lenei foi vaega o le taeao. Ia faamalieina foi le tulaga e pei ona tali atu ai le faafesili lea sa tuuina mai, ia, i le tatou polokalame i le taeao nei. Ia, e avatu le avanoa, ia, faamanuia ai foi le lou tamaiti e tauala mai i le tatou kamupani, ia, Muliu. Ia, faafetai Seu. Ia, tamaiti talitonu, matua foi talitonu, ia, e le o ua tatou masani o le aso Sa Paepae. Ia, ae o le mai le mai lau kamupani i le susuga i le alii pule o matua pule, faapea le lavaloa o le tatou ofisa, ia, o le aso Sa o tamaiti, o le faatauaina lea o le aoga ma le taua o fanau i totonu o tatou olaga, ia, o totonu o tatou aiga i feau ma tiute, ia, a o le lumanai foi o lo o faatalitali mai, o le aoga lena ma le taua lena o lenei aso sa faapitoa mo le fanau. Ia, momoli atu ai le faafetai, ia, i lo outou tautua, a o le faamanuia tele a lau kamupani, ia outou maua ma tatou maua uma faatasi, ia, se loto tamaiti fiafia, ia, ma le manuia, ia, ona o le faatasi mai a le Alii, ia, ia i tatou. Malo, faafetai tele lava, ia, mo le avanoa ua mafai ona faatasi mai ai, faaauau le tatou polokalame faifaipea i Aso Faraile taitasi. Lea ua faafofoga mai le tatou atunuu, le fetalaiga ia Muliumu Lalovi, o le sui o le tatou kamupani, ia, a le PSL, ua ia faalauiloa le tele, ia, o faapitoa ma faalauiloa a le kamupani e le gata mo le loto tamaiti, ia ae faaauau pea lava mo faatauga o aso uma ma manaoga o le tatou atunuu o lo o maua ma tali mai ia le PSL i manaoga ia e pei ona tali atu ai foi e latou faavesili mai i le motu i Sasae. Ia e manuia foi ia galuega o lenei aso ma le faaiuga o le vaiaso a Muliumu ma le tou kamupani, ma ia maua foi e le tatou kamupani ia se loto tamaiti fiafia ma se weekend manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. O lea la a tatou agai atu, ia e tatou faasalalauga faapisinisi ona toe taliu mai ai lea.